السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حديث صحيح مسلم. Bab keutamaan adzan dan terbirit-biritnya setan saat mendengarnya. Haddatsana Muhammad bin Abdullah bin Numair haddatsana Abdah an Talhah bin Yahya an ammih قال كنت عند معاوية بن أبي سفيان فجاءه المؤذن يدعوه إلى الصلاة فقال معاوية سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول المؤذنون أطول الناس أعناقا يوم القيامة. وحدثنيه إسحاق بن منصور أخبرنا أبو عامر حدثنا سفيان عن طلحة بن يحيى عن عيسى بن طلحة قال سمعت معاوية يقول قال رسول الله صلى الله عليه وسلم بمثله. Telah menceritakan kepada kami Muhammad bin Abdullah bin Numair, telah menceritakan kepada kami Abdah dari Talhah bin Yahya dari pamannya, dia berkata, saya berada di samping Muawiyah bin Abi Sufyan. Lalu datanglah muadzin yang menyerukan solat, maka Muawiyah berkata, saya mendengar Rasulullah Shallallahu alaihi wasallam bersabda, para muadzin adalah orang yang paling panjang lehernya. Ungkapan bahwa mereka mulia di akhirat pada hari kiamat, dan telah menceritakan kepadaku tentangnya Ishaq bin Mansur telah mengabarkan kepada kami Abu Amir telah menceritakan kepada kami Sufyan dari Talhah bin Yahya dari Isa bin Talhah, dia berkata, saya mendengar Muawiyah berkata, Rasulullah Shallallahu alaihi wasallam bersabda dengan semisalnya. Hadits riwayat Muslim. Haddatsana Qutaibah bin Sa'id wa Uthman bin Abi Shaybah wa Ishaq bin Ibrahim. قال إسحاق أخبرنا وقال الآخران حدثنا جرير عن الأعمش عن أبي سفيان عن جابر قال سمعت النبي صلى الله عليه وسلم يقول إن الشيطان إذا سمع النداء بالصلاة ذهب حتى يكون مكان الروحاء. قال سليمان فسألته عن الروحاء فقال هي من المدينة 36 ميلا. وحدثناه أبو بكر بن أبي شيبة وأبو كريب قال حدثنا أبو معاوية عن الأعمش بهذا الإسناد. Telah menceritakan kepada kami Qutaibah bin Said dan Utsman bin Abi Syaibah serta Ishaq bin Ibrahim berkata Ishaq telah mengabarkan kepada kami, sedangkan dua orang lainnya berkata, telah menceritakan kepada kami Jarir dari Al-Amasi dari Abu Sufyan dari Jabir, dia berkata, saya mendengar Nabi Shallallahu alaihi wasallam bersabda, setan apabila mendengar adzan untuk sholat, maka dia pergi hingga tempat Ar-Rauha. Sulaiman berkata, maka aku bertanya kepada beliau tentang Ar-Rauha, maka beliau bersabda, ia adalah tempat yang berjarak 36 mil dari Madinah. Dan telah menceritakan
kepada kami tentangnya Abu Bakar bin Abi Syaibah dan Abu Quraib keduanya berkata, telah menceritakan kepada kami Abu Muawiyah dari Al-Amasi dengan sanad ini. Hadits riwayat Muslim. Haddatsana Qutaibah bin Sa'id wa Zuhair bin Harb وإسحاق بن إبراهيم واللفظ لقتيبة قال إسحاق أخبرنا وقال الآخران حدثنا جرير عن الأعمش عن أبي صالح عن أبي هريرة عن النبي صلى الله عليه وسلم قال إن الشيطان إذا سمع النداء بالصلأة أحال له ضراط حتى لا يسمع صوته فإذا سكت رجع فوسوس فإذا سمع الإقامة ذهب حتى لا يسمع صوته فإذا سكت رجع فوسوس. Telah menceritakan kepada kami Qutaibah bin Said dan Zuhair bin Harb serta Ishaq bin Ibrahim, sedangkan lafaz tersebut milik Qutaibah. Berkata Ishaq, telah mengabarkan kepada kami, sedangkan dua orang yang lainnya berkata, telah menceritakan kepada kami Jarir dari Al-Amasi dari Abu Syalih dari Abu Hurairah dari Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam. Beliau bersabda, setan apabila mendengar adzan, maka kentut akan membuatnya lari terbirit-birit sehingga tidak mendengar suaranya lagi. Setelah adzan selesai, dia kembali lagi untuk mengganggu. Begitu juga apabila mendengar iqamat, dia akan lari sehingga tidak mendengarnya lagi. Dan apabila iqamat selesai, dia kembali sekali lagi untuk mengganggu. Hadits riwayat Muslim. حدثني عبد الحميد بن بيان الواسطي حدثنا خالد يعني ابن عبد الله عن سهيل عن أبيه عن أبي هريرة قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا أذن المؤذن أدبر الشيطان وله حصاص. Telah menceritakan kepada kami Abdul Hamid bin Bayan Al-Wasithhi telah menceritakan kepada kami Khalid, yaitu Ibnu Abdullah dari Suhail dari bapaknya dari Abu Hurairah, dia berkata, Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam bersabda, apabila seorang muadzin mengumandangkan adzan, maka setan berpaling dan dia memiliki kentut. Hadits riwayat Muslim. Haddatsani Umayyah bin Bistam haddatsana Yazid yani ibn Zurayya haddatsana Rawh an Suhail قال ارسلني أبي إلى بني حارثة قال ومعي غلام لنا أو صاحب لنا فناداه مناد من حائط باسمه قال وأشرف الذي معي على الحائط فلم ير شيئا فذكرت ذلك لأبي فقال لو شعرت أنك تلقى هذا لم أرسلك ولكن إذا سمعت صوتا فناد بالصلأة فإني سمعت أبا هريرة يحدث عن رسول الله صلى الله عليه وسلم أنه قال إن الشيطان إذا نودي بالصلأة وله حصاص. Telah menceritakan kepada kami Umayyah bin Bistam, telah menceritakan kepada kami Yazid,
yaitu Ibnu Zurai, telah menceritakan kepada kami Rauh dari Suhail. Dia berkata, Bapakku telah mengutusku kepada Bani Haritsah. Dia berkata lagi, saya pergi bersama budak kami atau sahabat kami. Lalu seorang penyeru menyeru dari kebun dengan namanya. Dia berkata lagi, orang yang bersama kami memeriksa kebun, namun dia tidak melihat sesuatu pun. Maka aku menyebutkan hal itu kepada bapakku. Maka dia berkata, kalau saya merasa bahwa kamu menemui ini, niscaya aku tidak akan mengutusmu. Tetapi apabila kamu mendengar suara, lalu penyeru menyeru untuk sholat, maka aku mendengar Abu Hurairah menceritakan dari Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam bersabda, setan apabila seorang muadzin mengumandangkan adzan sholat, maka dia berpaling, dan dia memiliki kentut. Hadits riwayat Muslim. Haddatsana Qutaibah bin Sa'id, haddatsana al-Mughirah, يعني الحزامي, عن أبي الزناد, عن الأعرج, عن أبي هريرة أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إذا نودي للصلاة أدبر الشيطان له ضراط حتى لا يسمع تأذينا، فإذا قضي التأذين أقبل، حتى إذا ثوب بالصلاة أدبر، حتى إذا قضي التثويب أقبل، حتى يخطر بين المرء ونفسه يقول له اذكر كذا واذكر كذا لما لم يكن يذكر من قبل، حتى يظل رجل ما يدري كم صلى. Telah menceritakan kepada kami Qutaibah bin Said, telah menceritakan kepada kami Al-Mughirah, yaitu Al-Hizami dari Abu Az-Zinad dari Al-Araj dari Abu Hurairah bahwa Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam bersabda, apabila diserukan untuk sholat, maka setan berpaling. Dia memiliki kentut hingga dia tidak mendengarkan suara adzan. Dan apabila adzan telah selesai, maka dia kembali hingga apabila sholat telah diikamatkan, maka dia berpaling hingga apabila ikamah telah selesai, maka dia kembali hingga mengingatkan antara seseorang dengan dirinya. Dia berkata, ingat demikian untuk sesuatu yang tidak dia ingat sebelumnya, hingga senantiasa seorang laki-laki tidak mengetahui berapa rakaat dia sholat. Telah menceritakan kepada kami Muhammad bin Rafi, telah menceritakan kepada kami Abdurrazzaq, telah menceritakan kepada kami Mamar dari Hammam bin Munabbih dari Abu Hurairah dari Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam dengan yang semisalnya, hanya saja dia berkata, hingga seorang laki-laki senantiasa tidak tahu bagaimana dia sholat. Hadits riwayat Muslim. Wallahu a'lamu bis-sawabi.